arukad süsteemid ja rakendusinfotehnoloogia. Asjade internet ning pilve- ja tarkvaratehnoloogiad on loonud täiesti uusi võimalusi tarkade rakenduste arendamiseks, iseliikuvates sõidukites tarkade hooneteni välja. See on tekitanud vajaduse täiesti uutlaadi oskuste ja teadmiste järele. TalTechi Viruma kolledži eriala Arukad süsteemid ja rakendusinfotehnoloogia keskendub just digitaalse tootmise ja tööstusliku asjade interneti õpetamisele. Meie üliõpilased omandavad praktiliste tööde käigus palju. Esiteks oskuse projekteerida andmeside võrke ja turvasüsteeme ning lisaks oskuse programmeerida arukaid süsteeme. Samuti saavad nad teadmised andmeteadusest, automaatikast ja robootikast. Erinevaid projekte teostades saavad tudengid meeskonnatöö ja ettevõtluskogemuse. Ja õppekava arendamisel arvestame Eesti suurimate infotehnoloogia ja tootmisettevõtete reaalsete vajadustega. Suure osa õppetööst moodustab praktika, mille käigus tekib üliõpilastel hea ülevaade ettevõtetes kasutusel olevatest tehnoloogiatest, tööstuslikust tarkvarast, töökeskkonnast ja võimalikest arengupotentsiaalidest. See loob head võimalused nii lõputöö teemavalikuks kui hilisemaks karjääriks. Samuti saadakse hindamatu väärtusega kontaktid IT ja ettevõtlusvaldkonnas. Tule õppima arukaid süsteeme ja rakendusinfotehnoloogiat. Meie vilistlaste teadmisi ja oskusi hinnatakse kõrgelt. Tööandjad ootavad sind.